Tiin masakbayan. Papa, nakapanaw amin ang anak kitabon ka ni mama. Agawid tayo mutten. Nabara una yan ti darang ti init dito Campo Santo. Kasladyak kabala na panawan ni mamam ngagmay-may sa dito'y Campo Santo iya. Kaasiman. Papa, adan ni mama iti sidong tinamarswa. Kat mamati akasaan apakaragsakan ni mama ti kasta adyaryo ita. Sandra iya. Ala umay kayon, itay pengagururan ni Manong iti kotse. Patati ipupusay ni mamayo. Iso akasladyak maaklon. Papa, amin tayo kat nakla at itinapasamak. Di tayo namnamaan apanawan na tayo adagos ni mama. Bala. Agawid tamat nga rudan iya. Gampang aasim. Takanayon kumasarungkaran ta dito Campo Santo ni mamayo. Wad papa, ikarikday ta. Kasano kaya din ko, masapol nga gluwasa kung nagsubli jay Davao inton bigat. Agur-uray yung titrabaho ki jay. Maawatak Manong. Sikapay lang ti makaamukin ni Papa, ta sikamot ta da dito eh. Sa nabale, ta adamot ni Nana Sela kadway dito eh. Okay lang ang Manong. Siya akong timakaamo ka ni Papa. Di ka madanagan. Bili na makanayin ni Nana Sela ah. May papan kadagiti aga sa tumtumaron ni Papa, tunggal mapanjag trabaho. Amo ni Nana Sela day ta Manong. Insuro amin day di mamadagiti agas at tumtumaran ni Papa. Nasayad nga rin kasta. Sana rumbang ang maliwayan ni Papa tagtumara. Amo tayo mutaan ni Papa tinabayagan nga da sakit na. Una yan, tayo mon unapay apimusay ni Mama. Day tangarod ti makapaladingit Manong. Ni Mama timang tartaripato ka ni Papa. Kasta unay adanag na, tunggal ag sakit ni Papa. Naapaya kasto'y matan tinapasamak. Iso akasta unay aladingit ni Papa. Nalabit at talaga kasi tinayta ni agasat day di Mama. Alangar dading ko. Ta inakmutin kasarita ni Papa. Agpakada akon kan kuana, tamasapang agluwasak nga agsubli jay Davao inton bigat. Okay kayo kadilaan? Iho. Okay aklaan. Di kagdanag. Laglagi pa niyo ko ma. Makapadakas kada kayo tinalabos sa panagladlading itiyo. Amoy mo dayta. Iso nga anadan niyo kumatibag iyo. Sana maragsakan ni Mama na dadakas ang mapasamak kada kayo. Di nagpagdanagan, iho. Kapalak tibagik. Kan may sa... At damot ni ading mo akad-kadwak dito'y balay. At dapay ni Kakasela. Aywan, kaano nga di pa nagsubli mi jay Davao? Masapol nga rin nagsubli ako ninton bigat in jay Davao, Papa. Kasapulan da ko niti trabaho ko di opisina. Pasensya kayo no jak makapagbayag dito'y lugar tayo. Amoy mo't nga da trabaho nga gururay kanyak. Maawat akram. Gamsapay la ko matagbakasyon ka kanayon no at dagundaway mo. Da kayo laangan ka ni Sandra nga adim tinabat-bati kanya. Ikarik Papa. Apaman nga dagundaway, sumarong kara ka da kayo dito lugar tayo. Namnamaak dayta, iho. Ikarik dayta, Papa.
Sandra, anak. Nang runa kag pimanawon ni manong mo. Saan abali, Papa? Taing ka rin na mo takanayon as sumarungkar. No, saan napawilan jay asawa na? Saan, Papa? Ingka rin na mo't na itakada kayo. Saan aya? Sa bagay mo't kiti, iha. Ay na, nakakaasi ka man namang taripato kanya, Cassandra. Saan abali? Tadamot ni Nana Sela kadwak, Papa. Sa bagay, mabayagan ni kakasela kada tayo. Iso nga amunan ti aramidon na. Naimbaglangan, Papa. Tamanipod si Mangbay kada tayo. Saan na pimampanaw apulos. Kaslamotan kamon ti pamilya tayo. Wen nga ron, kan saan mata na nakiasawa, isungawan ti makuna bukod na pamilya, malaksid ka ta tayo. Wan nga rod, Papa. Imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Iso asa anak unay ama ikawa iti kaawanan day di mama. Siyak tinabati iti poder ni Papa, idipim mo sa iti inak manang Emmy. Siyak ngamin ti buridet, isa amanipod na idestino ti kabsat ko iti adayo a lugar, siya kon tinang tartaripato kadakwada iti day di mama. Babaan iti tulong ni Nana Sela, nga imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Manipod pimo sa day di mama, nagbalin matan ama nagsakit ni Papa. Gapo iti kasasaad ni Papa, impamay saklaangan ti atensyon ko kankwana, ken iti trabaho. Iso asaan akon anak asawa pay. Banag asaan akanunungan ni Papa. Kanayon na nga ibaga, amasapol ama da anak matan iti bukod ko a pamilya, tapno dan tumatmang taripato kanyak, no bilang dumtang to ti aldaw. Adakon, Papa. Apay nakariin kayo pa'y laang. Rabiin Inururay ka ngamin, iha. Pasensya kayon, Papa. Nag-overtime akamin. Adutiin lepas ko trabaho in opisina. Nangan kayo ka din? Ni Nana Sela ngay? Nangan kamin ni kakasela. Pinaturog ko matan, tama sa papay nga agring no bigat. Sana rumbang nga mapuypuyatan. Uray da kayo mat, Papa. No kastoy amaladawak, maturog kayon. Saan da kon nga ururayan? Tiyak mo't lang makaturog aging kadi kasumangpad, Sandra. Mala, ingkamanganan anak ko. Nalpasan, Papa. Nag-dinner kami sakbayan na gawidak. Kadwak dagiti office mates ko. Ay, kastalata ka din ti aramid mo, iha. Balay kan opisina latan ti amom aturungan. Agaliwak say kamot sagpaminsan, Papa, kanayon tayo magpagpasyar saan aya? Okay kanya kung dayta. Awan ka di pa'y nobyo, iha. Aging kagaminita kat awan pa'y tinyam amom kanyak. Mabakitan ka na balasang. Apay aya masikuran kayo, Papa. Ada kayo mat. Agsapulak pa'y kadi iti sa bali akad kadwak. Kat sa bali lang na itada katakunay na mo iti biyaga. Ulitak nga ibaga. Lakaya kon. Katamo ka sumagmamanulang nga natawan, ti ibayag ko ito'y abiyag. Ti kayat ko kuma.
Sakbay nga'y pulang ko, tibulod ko abiyag, kat makita nga damat ten bukod mo a pamilya. Saan aday ti priority papa? Basta da kayo, kontento akon itibiyag ko. Kasla seryoso ti pagsarsaritaan yung aga maidirabi, Sandra. Ni, kunak no nakaturog kayon, idi sumangpetak, nana. Ay, saad. Uray adaak iti silid ko, bambantayak lata ni papam. Idi sumiri pakiti sa alas, adakamot gaya maun. Ay na, kasi ti sigod anana, damdamagan ni papa no adakanon kayan ayat ko. Amangan ka no mabakita na kabalasang. Pudno mo ti kunan ni papam ngamen, Sandra. Amom, tunggal awan ka. Dayta ka na yun ti magbaga na kanyak ni papam. Kaano kano amakiasawa ka. Kaasi ka kano, numapanawan na ka nga agmay-maysa. Apay ngamin aya dayta ti pampanunutan na. Amo yung mata na patagunay kanyak ni papa. Isodyak kayat nga da kaagaw na iti atensyon ko. Dayawon ka nga rod iti kasta kababalin mo balasang ko. Talaga apat-pat gamunay dagiti dadakkel mo. Wan nana, awanan day di mama. Diyak amuno niya ti mapasamak kanyak, no adda mapasamak ka ni papa. Iso nga aramidak ti amin, aging gaas si bibiyag pay ni papa. Sela, magisagana ka man iti na ima sa pangaldawan. Apay sir, ada ka di sumangpot asa nga iliyaw. Adda, inawagak ti abukado, adda ti paaramit ko kenkwana. Nay, kasla importante unay dayta Talaga nga importante kakang. Iparamit ko nga minan ti maudi at testamento. Masapol ang mabingayan dagiti sanikwak kada Sandra kan ni Manong na aram. Nay, ay nasaya at lukasta. Patas ti bingay dang agkabsat. Malaksid lang iti daytoy abalay. Anya ti kayat yung asawan, sir? Kaka, anya ti makunam no, ipatawid ko da iti abalay ka ni Sandra. Ha? Ay, saan nga tanga agriri ni Manong na iti day tanga aramidan niyaw? Amangan no ibaga na nga adda paburan niyaw? Masapul ang maawatan na dayta, kaka. Ni Sandra tinakakaasya ng tartaripato kada kami iti day di mamada. Isumot lang timang patpatarimaan iti dayto abalay no adda tinas ka na maisimpa ket bukod na kwarta ti gastusen na. Isu ti makakaammo kadag iti pagkasapulan tayo dito balay. Isu arumbang laeng nga isu timang tawid iti daytoy abalay. Ay, sa bagay mo't kit di sir. Nakakaasi ni Sandra, kaka. Awan ti pamilya na. Saan nakas ka ni Manong na aram, nga at nanto madada namang taripato kenkwana, intun sumalugan ti pigsana. Sapay ko ba nga road, tamaawatan ni Manong na dayta. Tapno awan to ti rumso ariri iti nagbaetanda nga agkabsat.
bagta nakapasyar ka ram, iho. Amo ka kanayon ang makumikum kay ti trabaho. Wan nga rin, Papa. Pasensya kayo no, saan na ka makawawid na kanayon. Awan anyaman na, iho. Sana bale, taadamot di adim ang mga asikaso kanyak. At dapay ni kakasel. Ay wan, kalaat man da ito'y nga isasangkot mo. Umay ko amin ipadamag, ang makapana ko na di Canada, Papa. Umadanin ti flight ko. Kasta ka di, iho. Sa bagay na bayag nga inuray mo na itagundaway. Iso na lang ta. Sigurado ang ikaw akto na nakarkaro. Tamo ka saan nakaskarina ang makaawit kanto dito'y Pilipinas. Sana bali, Papa. Kanayon akto nga umawag ka na kayo. Pasensya kayo na, no ni Sandra manon nga ading ko, timabati ka na kayo, Papa. Ay, masya anak nga ruda ni Jay Adim. Nasyaklatan tinakaiturungan ti imatang na. Nalipatan nanti may papan iti bukod na pagragsakan. Choice na dayta, Papa. Ngam kas hindi ko na yo. Oray siyak. Masyanak mo't ka ni Sandra. Kasanong tungatan Jay Adim inton na awanak ton. Papa, saan niya panunutan dayta? At idug pa iti biyagyo. Sapay la kong mga rutakas na nga agpay soram. Aganad ka iti papanami, ho ha? Namnamaek nga tada sumaya at ti masakbayan ti pamilyam, iti ipapanmon, iti balasiw taaw. Natuloy ti ipapan ni Manong Ram iti balasiw taaw manang Emmy. Iso akas iti sigud, syaklatan tinabati amang tartaripato iti amak. Nakita no kasano ang naapektaran ni Papa ti adayo ni Manong kada kami. Kas iti napasamak idipimusay day di Mama. Inaramid ko nga rod ti amin akabaalak anangandingay kan ni Papa. Tunggal awan trabaho, siguraduak ang maipasyar ko akanayon. Tila ang makapaladingit manang, saan anatungpal ni Manong Ram ti Karina iti amami, akanayon nga umawag, apaman ang makagteng iti balasiw taaw, tanalabit ang makumikom unay iti trabaho na. Kanayon adamagan kanyak ti amak, no apay asaan nga umawawag ti kabsat ko. Katapno saan nga agladingit ti amami, kanayon nga iras-rasunak ni Manong ko. Madlaw ko asaan akong binsido ti amak iti sungbat ko, tunggal pagdamagan nak. Iso siguro nga ad-adan ang nagladingit, agapwanan met tinakarkaron a depression na. Nana Sela, ayan ni Papa. Anya tinapasamak. Apay nga intarayo dito ospital. Kalaat anatalibo daw ni Papa mita ipakpakanak. Iso nga intaray mi dito ospital. Sa dino ti ayan na Nana, indiritso da iti ICU. Delikado ka na o ti kasasaad na. Diyos ko, saan mo kumabaybayan ni Papa? Isalakan mo kumaiti pagganti amak. Urayan ta, no anya ti ibaga ti Doktor Sandra. Di ka agdanag, tamadaman amatamtaming ni Papaam. Nana Sela, kasanuno, hindi ka agpanunod iti kasta Sandra. Ada ka asi ti Diyos,
amo ka din na baybayan ni Papam. Diyak maaklon, no dada ka sa mapasama ka ni Papa, nana. Tinasayaat, ipakaamom ka ni Manong mo ti kaadda ni Papayo di ti ospital. Masapol amaamuan na ti mapaspasama ka ni Papam. Anya tayo dyan, nanasal. Anya ti mapaspasamak. Ay, Diyos ko. Dagiti mo't doktor ka nurse iti ICU, dagiti agkakaribusaw. Anya? Nana, oh my ka, mapantay tayo ni Papa. Amang ano anyan ti mapaspasamak kan kwa na. Awanan. Pinanawan na tayo ni Papa. Ay, Diyos ko. Iyak maklan na ito'y nana. Pati karam ti pakinakam mo balasang ko. Naginanan ni Papam. Iyak ninamnama di kasto'y mapasamag nana. Nagragsak ni Papa pinanaho kita'y bigat. Kunak mo na iliw-liwag ng tiiliw na kanimanong. Gayam, kasto'y di mapasamag. Awaga mo ni Manong mo. Siya kung ti makaamo ka nagiti masapul nga si kasuan diti ospital. Sana na. May anak ka mga sikaso iti maudi agundaway ka ni Papa. Ngam di ka agtanag. Awaga ka dagos ni Manong. Amo ka maklaat mo di tinapasamag na ni Papa. Sandra. Ngam nasagsakit kanyak, nana. Tasyak ti kanayon nga day ti sibay ni Papa. Diyak pa'y napnak anang ipaikan ko na kadagiti kayat ko nga itad. Kanipay. Namdiyakan maramid. Tabinanawan na tayo maten. Nagsakit, nana. Diyak mo nga dagayam imbati ni Papa alas 12 na, Sandra. Uray siyak, Manong. Awan mo tinadakdakamat na may papan iti dayta. Isang orod anak latak, mat. Ididimtang dito yung nator ni. Si kagayam tinang ipatawidan ni Papa, iti family house tayo. Awan amok iti dayta, Manong. Impagarop ko akas kadag iti daduma asa ni Kuana, nabingay iti husto. Sa bagay, amok na tanakas na ti mapasamak, Sandra. Agsipod ta sika ti paborito ni Papa nga anak. Sana po no dayta, Manong. Patas ti panang ipatagkadata ni Papa. Kastamot ti amok. Ngam sabali ti parangarang ti impatawid kadata ni Papa. Kaslawan karbang ako ni ti daytoy abalay. Manong. Family house tayo daytoy sana ya. Iso adwata ko mga agtagikway ti daytoy. Uray kas dayta day ti last will ni Papa. Awan ti mabaliwan, Manong. Balay tayo latta daytoy. Ngam pinutadan ni Papa ti karbangak iti daytoy abalay.
Kasta tinakalanad iti mauda at testamento na. Saan ko maday iti pangrugyam agumura kanyak manong? Ulitek, awan amok iti daytoy. Di mo ko mapanunutan agaputa siyak ti ada iti poder ni Papa, kat siyak tinangkid daw iti dayta. Adaditan, awanan ti maramidak. Nalpasan ti maudi abilin day di Papa. Nagsublin ni manong mo ijay Canada, Sandra. Nana, katamo ka na sakit tinakam na. Gapo iti parang ipatawid ni Papa kanyak iti dayti abalay. Desisyon ni Papam dayta. Katawa ti karbangan ti asino man amang supyat. Saan nga ta nga unfair ka ni manong ti desisyon day di Papa? Nana Sela? No, para kanyak balasang ko. Rumbang laeng tinagbalin a desisyon ni Papam. Sika tinakakada ng tartaripato kadakwada ka ni Mamam. Kan maysa, saan mo mo't adinawat na itakan ni Papam? Si pupuso mo nga impaay na kan kadayta. Ngamgimuran kanyak ni Manong, Nana. Amo ka maawatan ng tumotlaang ti amin. Naklaat laang siguro, gaputa di na ninamnama ti kasjay a desisyon day di amayo. Gamdi kagdanag, Sandra, nasingpot ni Manong mo, katamok a maurnos tumotlaang ti amin. Sapay ko matakas nga agpaiso ti mapasamak, Nana. Diyak kaya't aga po iti impatawid kanyak ni Papa, kat guraan naktikabsat ko. Patpat gakunay ni Manong, kat isulaangan tinabatbati kanyak. Ikararag ko iti Diyos, tasapay ko matamaawatan mo't laang ni Manong ti amin, kat mapunas ti gura na kanyak. Kat dumtang to ti aldaw nga agkapya, kan agkinaawatan kamin tumat laang nga agkabsat. Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa ti istorya tayo istorya mo met kabsat. Papa, nakapanaw aminan anak kitabon kan ni Mama. Agawid tayo mutten. Nabara una yan ti darang ti init dito Campo Santo. Kasladyak kabalan na panawan ni Mamam ngagmay-may sa dito Campo Santo iya. Kasiman. Papa, adan ni Mama iti sidong tinamarswa. Kat Mama ti akasan apakaragsakan ni Mama ti kasta adyaryo ita. Sandra iya. Ala umay kayon, itay pengagururan ni Manong iti kotse. Tati ipupusay ni Mamayo. Iso akasladyak maaklon. Papa, amin tayo kat nakla at itinapasamak. Di tayo namnamaan apanawan na tayo adagos ni Mama. Bala. Agawid tamot nga rudan iya. Gampang asim. Takanayon kumasarong karanta dito Campo Santo ni Mamayo. Wad, Papa. Ikarikday ta.
Kasanungayadin ko, masapol nga agluwasa kung nagsubli jay Davao inton bigat. Agur-uray yung titrabaho ki jay. Maawatak manong. Sikapay lang ti makaamukin ni Papa. Ta si kamot da dito eh. Sa nabale, ta adamot ni Nana Sela akadwayo dito eh. Okay la ang manong. Siya akong timakaamo ka ni Papa. Di ka madanagan. Bili na makanayin ni Nana Sela ah. May papan kadagiti aga sa tumtumaron ni Papa. Tunggal mapanjag trabaho. Amo ni Nana Sela day tamanong. Insuro amin day di mamadagiti agas at tumtumaran ni Papa. Nasayad nga ron no kasta. Sana rumbang ang maliwayan ni Papa tagtumara. Amo tayo mo't ani Papa tinabayagan nga da sakit na. Ngam, una yan. Taymon unapay apimusay ni Mama. Day tangarod ti makapaladingit manong. Ni Mama ti mang tartaripato ka ni Papa. Kasta unay adanag na tunggal ag sakit ni Papa. Naapay akas to'y mutan tinapasamak. Iso akas ta unay aladingit ni Papa. Nalabit at talaga kas di tinayta ni agasat day di Mama. Alangar dadin ko. Ta inakmutin kasarita ni Papa. Agpakada akon kan kuana. Tamasapang agluwasak nga agsubli jay Davao inton bigat. Okay kayo kadilaan? Warneho, okay aklang. Di kagdanag. Laglagi pa niyo ko ma. Makapadakas kada kayo tinalabos sa panagladladingit niyo. Amoy mo dayta. Iso nga anadan niyo kumatibagi niyo. Sana maragsakan ni Mama no dadakas ang mapasamak kada kayo. Di nagpagdanagan, iyo. Kapalak tibagik. Kan may sa... At damot ni ading mo akad kadwak dito'y balay. At dapay ni Kakasela. Aywan, kaano nga di pa nagsublim ni Jay Davao? Masapol nga rin nagsubli ako ninton bigat ni Jay Davao, Papa. Kasapulan da ko ni titrabaho ko di opisina. Pasensya kayo no jak makapagbayag dito'y lugar tayo. Amoy mo't nga da trabaho nga gururay kanyak. Maawata, Kram. Gamsapay la ko matagbakasyon ka kanayon no at dagundaway mo. Da kayo laangan ka ni Sandra nga adim tinabatbati kanyak. Ikarik Papa. Apaman nga dagundaway, sumarong kara kada kayo dito lugar tayo. Namnamaak dayta, iho. Ikarik dayta, Papa. Makapalit na at Sandra, anak. Nang runa kat pimanawon ni Manong mo. Saan abali, Papa? Taing ka rin na mo takanayon as sumarungkar. No, saan napawilan jay asawa na? Saan, Papa? Ingka rin na mo day takada kayo. Saan aya? Sa bagay mo't kiti, iha. Ay na, nakakaasi ka man namang taripato kanya, Cassandra. Saan abali? Tadamot ni Nana Sela kadkadwak, Papa. Sa bagay, nabayagan ni Kakasela kada tayo. Iso nga amunan ti aramidon na. Naimbaglangan, Papa. Tamanipod si Mangbay kada tayo. Saan na pimampanaw apulos. Kaslamotan kamon ti pamilya tayo. Wen nga ron, kan saan mata na nakiasawa, isungawan ti makuna bukod na pamilya, malaksid ka ta tayo. Wen nga ron, Papa. Imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Iso asa anak unay ama ikawa iti kaawanan day di Mama.
Adak tinabati iti poder ni Papa, idipim mo sa iti inak manang Emmy. Siyak ngamin ti buridet, iso amanipod na idestino ti kabsat ko iti adayo a lugar, siya kon tinang tartaripato kadakwada iti day di mama. Babaan iti tulong ni Nana Sela, nga imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Manipod pimo sa day di mama, nagbalin matan ama nagsakit ni Papa. Gapo iti kasasaad ni Papa, impamay saklaangan ti atensyon ko kenkwana, ken iti trabaho. Iso asaan akon anak asawa pay. Banag asaan akanunungan ni Papa. Kanayon na nga ibaga amasapol ama da anak matan iti bukod ko a pamilya, tapno dan tumat mang taripato kanyak, no bilang dumtang to ti aldaw. Adakon, Papa. Apay nakariin kayo pa'y laang. Rabiin Inururay ka nga min, iha. Pasensya kayon, Papa. Nag-overtime akamin. Aduti inlepas ko trabaho in opisina. Nangan kayo ka din? Ni Nana Sela ngay? Nangan kamin ni kakasela. Pinaturog ko matan, tama sa papay nga agring no bigat. Sana rumbal nga mapuypuyatan. Uray da kayo mat, Papa. No kastoy amaladawak, maturog kayon. Saan da kon nga ururayan? Tiyak mo't makaturog aging kadi kasumangpet, Sandra. Mala, ingkamanganan anak ko. Nalpasan, Papa. Nag-dinner kami sakbayan nagawidak. Kadwak dagiti office mates ko. Ay, kastalata ka din ti aramid mo, iha. Balay kan opisina latan ti amom aturungan. Agaliwak say kamot sagpaminsan, Papa, kanayon tayo mo't nagpasyar saan aya? Okay kanya kung dayta. Awan ka di pa'y nobyo, iha. Aging kagaminita kat awan pa itinyam amom kanyak. Mabakitan ka na balasang. Apay aya masikuran kayo, Papa. Ada kayo mat. Agsapulak pa'y kadi iti sa bali akad kadwak. Kat sa bali lang na itada katakunay na mo iti biyaga. Ulitak nga ibaga. Lakaya kon. Katamo ka sumagmamanulang nga natawan, ti ibayag ko ito'y abiyag. Ti kayat ko kuma. Sakbay nga ipulang ko, ti bulod ko abiyag, kat makita nga damat tan bukod mo a pamilya. Saan aday ti priority, Papa? Basta adda kayo, kontento akon iti biyag ko. Kasla seryoso ti pagsarsaritaan nyo nga aga maidirabi, Sandra. Ni, kunak no nakaturog kayon, idi sumangpetak, Nana. Ay, saad. Uray adaak iti silid ko, bambantayak lata ni Papam. Idi sumiri pakiti salas, adaka mo't gaya maun. Ay na, kasi ti sigod Nana, damdamagan ni Papa no adaka nun kayan ayat ko. Amangan ka no mabakita na kabalasang. Pudno mo ti kunan ni Papam ngamin, Sandra. Amom, tunggal awan ka. Dayta ka na yun ti magbaga na kanyak ni Papam. Kaano-kano amaki asawa ka. Kaasi ka kano, numapanawan na ka nga agmay-maysa. Apay ngamin aya dayta ti pampanunutan na. Amo yung mata na patagunay kanyak ni Papa. Isodyak kayat nga ada kaagaw na iti atensyon ko. Dayawon ka nga rod iti kasta kababalin mo balasang ko. Talaga apat-pat gamunay dagiti dadakkel mo. Wan, Nana,
Awanan day di mama. Diyak amo noon niya ti mapasamak kanyak. No adda mapasamak ka ni papa. Iso nga aramidak ti amin. Aging gaas si bibiyag pay ni papa. Kakasela, mangisagana ka man iti na ima sa pangaldawan. Apay sir, ada ka di sumangpot asa nga iliyaw. At inawagak ti abukado, dati paaramit ko kankwana. Nay, kasla importante unay day taa. Talagang importante kakang. Iparamit kong aminan ti maudi at testamento. Masapol ang mabingayan dagiti sanikwak kada Sandra kan ni Manong na aram. Nay, ay nasaya at nukasta. Patas ti bingay dang agkabsat. Malaksid lang iti daytoy abalay. Anya ti kayat yung asawan, sir. Kaka, anya ti makunam no, ipatawid ko daytoy abalay ken ni Sandra. Ha? Ay, saan nga tanga agriri ni Manong na iti day tanga aramidan niyaw? Amangan no ibaga na nga adda pampaburan niyaw. Masapul ang maawatan na dayta, kaka. Ni Sandra tinakakaasi anang tartaripato kada kami iti day di mamada. Isumat lang timang patpatarimaan iti day ti abalay no adda tinas ka na maisimpa. Kat bukod na kwarta ti kaskastusen na. Isu ti makakaambo kadag iti pagkasapulan tayo dito'y balay. Isu arumbang lang nga isu timang tawid iti daytoy abalay. Ay, sa bagay mo't kit di sir. Nakakaasi ni Sandra, kaka. Awan ti pamilya na. Saan nakas ka ni Manong na aram nga at tanto madada namang taripato ken kuana inton sumalugan ti pigsana. Sapay ko ba nga road tamaawatan ni Manong na dayta? Tapno awan to ti rumso ariri iti nagbaetanda nga agkabsat. Pagta nakapasyar ka ram, iho. Amo ka kanayon ang makumikum ka iti trabaho. Wan nga rin, papa. Pasensya kayo no, saan na ka makawawid na kanayon? Awan anyaman na, iho. Sana bale taadamot di adim ang mga asikaso kanyak. At dapay ni kakasela. Aywan, kalaat man da ito'y nga isasangkot mo. Umay ko amin ipadamag, ang makapana ko na di Canada, papa. Umadanin ti flight ko. Kasta ka di, iho. Sa bagay na bayag nga inuray mo da itagundaway. Iso na lang ta. Sigurado ang ikaw akto na nakarkaro. Tamo ka saan nakaskarina ang makaawid kanto dito'y Pilipinas. Sana bali, papa. Kanayon ako nga umawag ka na kayo. Pasensya kayo na, no ni Sandra manon nga adin ko, timabati ka na kayo, papa. Ay, masyanak nga ruda ni Jay Adim. Tasaklatan tinakaiturungan ti imatang na. Nalipatan nanti may papaniti bukod na pagragsakan. Choice na data, papa. Ngam kasi di ko na yo. Oray siya. Masyanak mo't ka ni Sandra. Kasanong tungatan Jay Adim inton na awanak ton. Papa, saan niya panunutan dayta? At idug pa iti biyagyo. Sapay la kung mga ruta kasta nga agpay soram.
Agan ka iti papanamiho ha. Namnamaek nga dada sumaya at ti masakbayan ti pamilyam, iti ipapanmon, iti balasiw taaw. Natuloy ti ipapanimanong ram iti balasiw taaw manang Emmy. Iso akas iti sigud, syaklatan tinabati amang tartaripato iti amak. Nakita no kasano ang naapektaran ni Papa ti adayo ni Manong kada kami. Kas iti napasamak idi pimusay day di mama. Inaramid ko nga rod ti amin akabaalak anangandingay kan ni Papa. Tunggal awan trabaho, siguraduak ang maipasyar ko akanayon. Tilaang makapaladingit manang, saan anatongpal ni Manong Ram ti Karina iti amami, akanayon nga umawag, apaman ang makagteng iti balasiw taaw, tanalabit ang makumikom unay iti trabaho na. Kanayon adamagan kanyak ti amak, no apay asaan nga umawawag ti kabsat ko. Katap no saan nga agladingit ti amami, kanayon nga irasrasunak ni Manong ko. Madlaw ko asaan akong binsido ti amak iti sungbat ko, tunggal pagdamagan nak. Iso siguro nga ad-adan ang nagladingit, agapwanan met tinakarkaron a depression na. Nana Sela, ayan ni Papa. Anya tinapasamak. Apay nga intarayo dito ospital. Galaat anatalibo daw ni Papa mita ipakpakanak. Iso nga intaray mi dito ospital. Sa dino ti ayan na nana, indiritso da iti ICU. Delikado ka na o ti kasasaan na. Diyos ko, saan mo kumabaybayan ni Papa? Isalakan mo kumaitipagkat ti amak. Urayan ta, no anya ti ibaga ti Doktor Sandra. Di ka agdanag, tamadaman amatamtaming ni Papam. Nana Sela, kasanuno, hindi ka agpanunod iti kasta Sandra. Ada ka asi ti Diyos, amo ka din na baybayan ni Papam. Diyak maaklon, no dada ka sa mapasama ka ni Papa, Nana. Tinasayaat, ipakaamom ka ni Manong mo ti kaadda ni Papayo diti ospital. Masapol ang maamuan na ti mapaspasama ka ni Papam. Anya tayo dyan, Nana Sela? Anya ti mapaspasamak? Ay, Diyos ko. Dagiti mo't doktor ka nurse iti ICU, dagiti agkakaribusaw. Anya? Nana, umay ka, mapantay tayo ni Papa. Amang ano anyan, ti mapaspasamak kan kwa na. Pinanawan na tayo ni Papa. Ay, Diyos ko. Iyak maaklan na ito'y Nana. Pati karam ti pakinakam mo balasang ko. Naginanan ni Papam. Iyak ninamnama di kastoy ang mapasamag, Nana. Nagragsak ni Papa, pinanaho kita'y bigat. Kunak no na iliw-liwag ng tiiliw na kanimanong. Gayam, kastoy di mapasamag.
Awaga mo ni manong mo. Siya kung ti makaamo ka nagiti masaapol nga asikasuan diti ospital. Sana na. May anak ka mga sikaso iti maudi agundaway ka ni Papa. Ngam di ka agtanag. Awag ka kadagos ni Manong. Amo ka maklaat mo titi napasawag ka ni Papa. Sandra. Ngam nasagsakit kanyak nana. Tasyak ti kanayon nga day ti sibay ni Papa. Diyak pa'y napnak ka nang ipaikan ko na kadagiti kayat ko nga itad. Kanipa ay. Ngamdiyakan maramid. Tabi nanawan na tayo maten. Nagsakit, Nana. Diyak mo nga dagaya mo imbati ni Papa alas twil na, Sandra. Uray siyak manong. Awan mo tinadakdakamat na may papan iti dayta. Isang orad anak latak mat. Ididimtang dito'y nator ni. Si kagayam tinang ipatawidan ni Papa, iti family house tayo. Awan amok iti dayta manong. Impagarop ko akas kadag iti daduma asa ni Kuana. Nabingay iti husto. Sa bagay, amok lata na kasta ti mapasamak, Sandra. Agsipod ta sika ti paborito ni Papa nga anak. Sana po no dayta manong. Patas ti panang ipatagkadata ni Papa. Kasta mo ti amok. Ngam sa bali ti parangarang ti impatawid kadata ni Papa. Kaslawan karba nga ako ni ti daytoy abalay. Manong. Family house tayo daytoy sana ya. Iso adwata ko mga agtagikwa iti daytoy. Uray kas dayta dayti last will ni Papa. Awan ti mabaliwan manong. Balay tayo latta daytoy. Ngam pinutadan ni Papa ti karbangak iti daytoy abalay. Kasta ti nakalanad iti mauda at testamento na. Saan ko maday ti pangrugyam agumura kanyak manong? Ulitek. Awan amok iti daytoy. Di mo ko mapanunutan agaputa siyak ti adda iti puder ni Papa. Kat siyak tinangkid daw iti dayta. Adaditan, awanan ti maramidak. Nalpasan ti maudi abilin day di Papa. Nagsublin ni manong mo ijay Canada, Sandra. Wanana, katamo ka na sakit tinakam na. Gapo iti parang ipatawid ni Papa kanyak iti dayto abalay. Desisyon ni Papam dayta. Katawa ti karbangan ti asino man amang supyat.
Saan nga ta nga unfair ka ni manong ti desisyon day di papa? Nana Sela? No, para kanyak balasang ko. Rumbang laeng tinagbalin a desisyon ni papam. Sika tinakakada ng tartaripato kadakwada ka ni mamam. Kan maysa, saan mo mo't adinawat na itakan ni papam? Si pupuso mo nga impay na kan kadayta. Ngamgimuran kanyak ni manong, nana. Amo ka maawatan ng tumot laeng ti amin. Naklaat laeng siguro, gaputa di na ninamnama ti kasjay a desisyon day di amayo. Ngam di kagda nagsandra, nasingpot ni manong mo, katamo ka maurnos tumot laeng ti amin. Sapay ko matakas tang agpayso ti mapasamak, nana. Diyak kaya't aga po iti impatawid kanyak ni papa, kat guraan naktikabsat ko. Patpat gakunay ni manong, kat isulaangan tinabatbati kanyak. Ikararag ko iti Diyos, tasapay ko mata maawatan mo't laang ni manong ti amin, kat mapunas ti gura na kanyak. Kat dumtang to ti aldaw nga agkapya, kan agkinaawatan kamin tumot laang nga agkabsat.